Djetinjstvo u kazancima. Kad bi se opet povratiti mogo u djetinjstvo naše, ono bosonogo, i obuti nove kopančiće bata, što su za nas bili vredniji od zlata. Pa da nam drugari iza ćoše vire i čekaju da se poigramo žmire. Sa čugnjem i kevom zakerimo praju iza našeg sela u pitomom gaju. Da se ispred kuće moje ili tvoje poigramo skupa klikera i ploje, a na toplom đubru gdje se djeca bore poigramo i mi njavu, njavu skore. Kod košare stare, Janine i Klise, na dugačkom bošku kovčanja i vise. A kad padnu kiše i potočić krene, postavimo one mlinčiće drvene i još usput sebi napravimo zgodu, puštajući svoje voćće niz vodu. Da nam musa bude naše slatko piće, krpenjača lopta za male goliće. Da didovi opet nauče dijete, kako se od pruća sprtvica oplete. Da na svetog Lazu počeramo plazu, da ne plati glavom pod garavom tavom. Da porani baba na nedjelju cvjetnu i umije svoju glavicu pametnu, a na Uskrs svojim unucima daje svakom samo jedno obojeno jaje. Kad šuma prolista i proljeće sviće, svrnuli bi trubu, pisak i slaviće, da se onaj naški običaj ne gubi, na Đurđevdan 3 put oko kuća trubi. Palili bi opet jovandanske lile, možda bi nam veće i sjajnije bile. I čuvali blago u lugu Jošiku, žerana i zeju, bikana i biku. Prćijskog ljubimca, Bilašića Rogu, učili bi kako da podigne nogu. I usput bi vješto dječje ruke hitre poigrale igre, piljanje i titre. I dok blago pase po Ždralovcu polju, puštali bi bujnom maštanju na volju. Da se čudom čude male dječje glave, gledajući razne prirodne pojave. Jaruga i kanal bili bi nam meta, na njima bi rado provodili ljeta. S velikim strpljenjem pecali na miru, pod rakitom gornjom u Vujića viru. Za ribare male u vremena ona nije bilo plovka, olova, najlona. Nije tada bilo ni tebi ni meni, nego jelov plivač i konac prteni. Pravili bi sami obične udice, od slomljene igle i čelične žice. Sa njima bi ipak ozarena lica ponijeli nisku drlja i mladica. Jaruga nam bila riječica najdraža. Nismo znali šta je nudistička plaža, ali smo se u njoj svi kupali goli.
tome niko nije mogao da odoli. Da nas pored vode minu želje puste, skočili bi rado zatrke i ćuste. Često bi se ljeti zaputili gori, urezali ime na bukovoj kori i sa malo sreće, nakon dugog hoda, nabrali bi kuzlić rumenih jagoda. Jesen bi nam opet donijela, zna se, mlatili bi svoje i tuđe orase. Kad dobro zastudi i prasac kolju, opet bi se djeci činilo na volju. Čupali bi strunju i za malu paru prodali bi nekom čovjeku strunjaru. A onome koje ranjsko prase čuvo, davali bi mijur i vareno uvo. Kad bi u decembru stigle čarojice, ugljenom bi i njih garavili lice i obukli opet neke prnje stare, s kojima bi pošli u čarojčare. A kada se badnjak uveče nalaže, u prostrtoj slami djeca nešto traže, bukali bi i mi sa njima sve više, kupljajući jelje, orase, slatkiše. Opet duga zima prekriva okrajke, selo se bijeli ko iz neke bajke, a mi ćemo sami kao nekad prije napraviti sebi sanice iz kije. Ili nove kaljke, vrboce i džide, s kojima se lako ko po ledu ide. Boravci na ledu prijeju i gode, dok zubato sunce sa neba ne ode. Kad nas osjen zimski ošine po bući, tražili bi toplo ognjište u kući, gdje nas ćasa vruće varenike čeka, a poslije je igra kozanja i greka. Dok vatra pucketa, a dit priču kroji, u snovima plove saputnici moji, i dok slažu svoje utiske sa sela, probudi ih glasan zvuk sa mobitela.